Kuzey Atlantik'in hırçın sularının ortasında, zamanın ve coğrafyanın kurallarının yeniden yazıldığı bir toprak parçası yükselir. İzlanda. Burası sadece bir ada değil, gezegenimizin henüz tamamlanmamış, sürekli değişen, nefes alan ve bazen öfkelenen canlı bir laboratuvarıdır. İnsanoğlunun ayak bastığı en genç topraklardan biri olan İzlanda, Ateş ve Buzun ülkesi, lakabını sadece bir pazarlama cümlesi olarak değil, varoluşunun temel ilkesi olarak taşır. İzlanda'ya adım attığınız anda ilk hissettiğiniz şey, dünyanın ham haliyle karşı karşıya olduğunuzdur. Burada, doğa, üzerine giydiği medeniyet kostümlerinden arınmış, çıplak ve tüm ihtişamıyla durur. Adanın tam ortasından geçen Orta Atlantik sırtı, Kuzey Amerika ve Avrasya, tektonik plakalarını birbirinden ayırır. Bu ayrılık, yerin altında muazzam bir enerji biriktirir ve bu enerji, lav tarlaları, püsküren gayzerler ve gökyüzünü boyayan volkanik küllerle yeryüzüne çıkar. Lavların soğuyarak oluşturduğu o simsiyah bazalt kayalıklar, binlerce yılın jeolojik hatıralarını saklayan birer taş kütüphane gibidir. Ancak bu ateşin hemen yanında dünyanın en büyük buzulları yükselir. Vatnajökull gibi devasa buz kütleleri adanın tepelerini bir taç gibi kaplar. Buzulun sessizliği volkanın gürültüsünü dengeler. İzlanda'nın o meşhur şelaleleri, Skogafoss'un devasa gürültüsü ya da Seljalandsfoss'un arkasına gizlenmiş o mistik geçit, tam da bu zıtlığın ürünüdür. Buzulların eriyen suları, lav kayalarının üzerinden akarken, ortaya çıkan manzara bir tabloyu andırır. Siyah kumların üzerinde parlayan turkuaz rengi buz parçaları, sanki okyanusun bir sanat galerisi kurduğunun kanıtıdır. Peki, böyle bir coğrafyada insan nasıl yaşar? İzlanda halkı, doğaya hükmetmeye çalışmanın nafile bir çaba olduğunu erkenden anlamış bir topluluktur. Onlar, doğayla savaşmak yerine onunla bir ritim tutmayı öğrenmişlerdir. İskandinav sagalarında ve yerel folklorlarında gizli olan o huldufolk, gizli halk efsaneleri aslında bu ıssız, karanlık ve sisli coğrafyanın yarattığı bir hayal gücünün sonucudur. Bir kayayı yerinden oynatmak, İzlanda'da sadece bir inşaat işi değil, belki de bir elfin evini yıkmak anlamına gelir. Bu, rasyonel dünyamızın unuttuğu o derin saygı kavramının burada hala canlı tutulduğunun bir göstergesidir. İzlanda'nın gökyüzü de en az yeryüzü kadar aktiftir. Kışın uzun gecelerinde güneşin aylarca yüzünü göstermediği o karanlık dönemde kuzey ışıkları, aurora borealis sahneye çıkar. Yeşil, mor ve pembe dalgaların gökyüzündeki dansı, insanın kendi küçüklüğünü idrak etmesi için harika bir hatırlatıcıdır. Yazın ise gece yarısı güneşiyle aydınlanan o sonsuz günler zaman kavramını büker. İzlanda'da zaman, saatlerle değil, ışığın rengiyle ve rüzgarın şiddetiyle ölçülür. Bu ada aslında bize kendi kırılganlığımızı anlatıyor. İklim krizinin etkilerini geri çekilen buzullarda, her yıl biraz daha azalan o devasa beyaz kütlelerde çıplak gözle görebiliyoruz. İzlanda, doğanın bize gönderdiği bir uyarı levhası gibidir. Ne kadar görkemli olursa olsun, gezegenimizin dengesi hassastır. Sonuç olarak İzlanda bir tatil rotasından öte bir deneyimdir. Okyanusun ortasındaki bu sığınak bize evrenin nasıl kurulduğunu, insanın doğayla uyum içinde nasıl yaşayabileceğini ve güzelliğin genellikle zorlu şartların altında gizli olduğunu öğretir. Buradan ayrılırken sadece birkaç fotoğraf karesi değil, insanın doğayla olan kadim bağının, o sönmeyen ateşin ve erimeyen buzun hatırasını götürürsünüz. İzlanda, dünyayı görmeye değil, dünyayı hissetmeye gelenler için gerçek bir başyapıttır.